Федерацин Атӑлҫи округӗнче финанс пӗлӗвне ӳстересси, ҫӗнӗлӗхсем, тӗллевсем, пуласлӑх форума Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫири уполномочиллӗ элчи Игорь Комаров та хутшӑнчӗ. Ҫавӑн пекех ытти сумлӑ хӑна та сӑмах илчӗ. Экспертсем финанс тытӑмӗнчи улшӑнусене потребительсен прависене хӳтӗлессипе ҫыхӑннӑ йышӑнусене, финанс пӗлӗвне аталантарассипе ҫыхӑннӑ ӑнӑҫлӑ тӗслӗхсене ытти регионта хута ярасси пирки сӳтсе яврӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри общество шухӑшне тишкерекен центр пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршывра пурӑнакансен 33 проценчӗ 18-тан пуҫласа 24 ҫулти ҫамрӑксем тӑрӑшсах укҫа пухма пуҫланӑ иккен. Раҫҫейри ҫемьесен 64 проценчӗ укҫа пухман, пӗр пус та ытлашши ҫук тесе пӗлтернӗ. Ҫав вӑхӑтрах теприсем 8 проценчӗ ниме пӑхмасӑр банк счечӗ ҫине тенкӗ хыҫҫӑн тенкӗ хурса пыраҫҫӗ. 45 ҫултан иртнисем хутран-ситрен ҫак ӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ, укҫа ҫителӗксӗррине сӑлтавлаҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Енре пурӑнакансем нухратпа пӗлсе усӑ курма пултараҫҫӗ-и-ха? Ӗҫ укҫине илсессӗн веҫех пӗтерместӗп, уйӑрса хӑварма тӑрӑшатӑп. Эпир пенси илетпӗр, укҫи ҫитсех пымасть. Магазинта пӗтӗм япаласем хакланса карӗҫ пока. Пенси ӳстерсе пачӗҫ, но сахал. Лекарствӑсем тоже хакланса кайнӑ аптекӑра питӗ. Унсене хайван илетпӗр. Унта нумай каять. Кварплата ӳснӗ. Кварплатӑшӑн тӳлемелле. Финанс пӗлӗвне аталантарассипе чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан регионсенчен пӗри – Чӑваш Ен. Сирӗн республика питӗ пуҫаруллӑ тесе палӑртрӗ Федерацин Атӑлҫи округӗнче финанс пӗлӗвне ӳстересси, ҫӗнӗлӗхсем, тӗллевсем, пуласлӑх форума уҫнӑ май Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров. Киберхӑрушсӑрлӑх финанс пӗлӗвне ача садӗнчен, шкул саккинченех сарасси ҫинчен каларӗ. Ҫав тӗллевпе ӑнӑҫлӑ проектсене ытти регионта та ӗҫе кӗртме сӗнчӗ. Чӑваш Енре, тӗслӗхрен, ку енпе республикӑра ҫул-йӗр картти пурнӑҫланать. Ҫынсен финанс пӗлӗвне ӳстересси кредит организацийӗн ӑнӑҫлӑхӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Укҫа-тенкӗпе пӗлсе хуҫаланма вӗсене ҫамрӑклах хӑнӑхтарасшӑн. Ҫав тӗллевпе шкул программине те улшӑнусем кӗртнӗ. Аслӑ ӑрурисем валли те ятарлӑ курссем йӗркеленӗ. Ку тата ытти ыйтӑва финанс форумӗнче сӳтсе яврӗҫ. Санкцисем Раҫҫей экономикине хуҫаймарӗҫ. Самай маларах финанс саппасне туса пыни питӗ тӗрӗс йышӑну пулнӑ, терӗҫ форума хутшӑнакан экспертсем. Ҫӗршывра пурӑнакансем малашне те банк ҫӑмӑллӑхӗсемпе, продукчӗсемпе туллин усӑ курма пултарӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – пӗлсе усӑ курма пӗлни. Пленарлӑ канашлусӑр пуҫне Атӑлҫи шайӗнче иртекен форумра тӗрлӗ секцисем ӗҫлерӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Анна Центовская, Инесса Потапова, Игорь Зверев, Юрий Марков.